Loma tijetire
tige di cha tawe nanga kangla duro ale di ta khongge komba sarshan zebe ale di kabla chwa jingne nimu ale na ye ta chwa xin jingne ta yundengi ta loma nangla ta gedi na ye ta songju na ye yundengi chujwa chego ta mi jendu na ye la sogo tozo chazan nangi yuus tozo majakwe toa ne tene komba di xanga na ta tindeji nezo tu ta didyo zamba banju tani chashane ajangi ta kongi banju de ajangi tepdebu yindru tu zamba jindal ten kuye ta jindal tozo ye kasa kane desu punge ta tozo kongrana la jik pule tozo saksa chungzuru jina tinde cheba mato ta kongla tingab nang singi ta kansakwa banju ki tinde meba mase ta pyo nyingbe kabla chashabayana shiga chenpo tinde ta tinde ye mangbo yuwa maari tinde li tene ta kuchu chenze tozo ye shiza tamza na che tene dashilunbe gomba di chaadawa na tuksitu tinde na ni toma di la ta zangang chaadawa na zangang di chaadawa tene hajangi tashibu ta zangang ki tene ka tozo zuuchi tu ja sukwa ta de chama la sukwa tene metuwa charababia la sukwa tinde ki Tashibe tsamaye hajangi kongla leku tindre mibana che tindre tu. Ti jela tine, chwa jen dogan di tine, rimshin juni, ti nala paji ta lochubdan di le tindre jik tu. Ti yang chwa jen dogan di lochunga zi jingne yang, chwa jen dogan buru yang, chamgan chemo jik yuare. Ti chwa jen dogan buru yuare. Chwa jen dogan nangi chamgan chemo di guze paji Ya ngaran zui gungri ta chukji ye me tindreji guze yo re ta guze tindreji sesan le chuba tindreji xiangan na zi ta gomba xiangan ne pachin yin mamba to me gomba xiangan ne ziwa ye na lo chunga zi jiga nang ne tine changgan diya xiangan na tine nang xingi ta zanggan ki xiar chua turu drama lagan singe ya drama kapu ji ta xianda ki drama ni che chun drama zogo sum Tuksinya lagan jik siyangana. Ta chwa jen dogan tiraye kawa shibju shibdeg sa siyangana tu. Tene ti kaansak bata sogoyo ta tozo tene duwe lu da ta tun chishu ki. Duwe nangne ta sungbe, sangye ki sungbe tene ri duwe kaansak bata zola kaan gyunda cheseya ta tene ji sogoyo ta tene tozo ta tam chishu ki reis. Ta sungju tole tinre tu. Chiaro sunga ta jiao gundu chuki gudu la chwa jen dogan di tinre si tini jik siang. Ti je la tini labran siang. Labran di siang maza ki ngun ti la. Ta kongran ye chwa jen dogan gang turu tini ugu tuk tsi kyoni, kuru tuk tsi kyoni. Ti nang ru shuwa na. Ti gub la tini loma zola ma gudi zu na. Yang sungju na tuksi na. Yang ale kuye nangi nangi che. Yang banju trai tetsu tetsu nya. Ti duba ya. Jaksha chungchun nangki nangki che tindes chene kyun zola kang tuksi chene kyun du ta diao gundu chukki gudu la zo che labran di la ta ka nishu zepshi sa yin sunga du sa ja di la ta didu pechi ta yana di kang la tingsan tini kondang rimchungki che la ta kang sva jaji na yuwa ri jikne Jachiru tangana, nini ya bang tuzo yu toru tangana, tindre tu. Chiru sunga ta tuzo lu chuzi cheba yina, pachin gup titu ladrandi tuakzai sum yinba ta. Tindre ji tu. Tine, ti membe ta, tindu me shu sha, jigang, chasha jigang, o tindre ka jik che. Tine, jela ya, desu yang, chato pe ru chini. Tine, chasang ka, xin, surju ba si tu, tangu di la. Sorjuba sorjuba, then sorjuka sum the yeche. Sorjuka sumbudilla, jela sejuta, tazanka sumbudiri. Tazanka sumbudi Shazi tazan, then a gigan tazan, chosanin tazan. Shazi tazan gieta, yije zoti, gunje leva tundugin and give over. The teni shunoti, hits in city, Mushilama mamuyo. Daganan singi gigan, tazansena, gunje shindi bachimbuna. Tuksire. Tien tuksaling tazan dana gendulubsan tindesi tuksi na che tindre tu. Tien membe yang tindre mangbo nangyo are. Tieni ta gub titu kaan basa suna duru
추조하게 토하네 조 흉진 가벼 남방알이야 냠신나 티낭네 다 뜻실로 몰라 토모마 임베 소다디라 다 체마티 하장기 있다 다 간습과 슉침을 토네 다 센조나이에디 다 금식 소다지 또 다 다 체메 다 간습과 에 곰바 예두루 여성 얘기 딘데기 다 송준자에도 저로 송하다 뒤에두루 세메 슝루디 하장기디로 에 장전 첸데 맹도 에 딘데지제 다 딘네지라 야 에 제 근두 조디니 공부 추인수 팀베지라 딘네 벤지 삼부대신에 쯔베 딘네 켄규 죽숨 다디 공게 로메 조데 지기 엘겐시 토마티라 다 캠보디크 디 다 벤지 삼부대시사 딘네 림시 림바체니 켄 켄규 죽숨 중얼 에 켄규 죽숨 디 다 간스바 유림디 다 되서 가서 두고 알았었으나 대나라 너 자다 찍지 다 공부 차았던 너 자다 찍자 그랑라 켄규 죽숨 기다 그실로 공부디 전교 배숨 능게디 켄규 죽숨 그랑라 다 켄규 죽숨 그랑에 에 겁라 다 저 치슈 다 에 레벨론니티 조르 제바마도 야디나에 토라 시타기하 자체로나 등등 매베소다지 딘데지 마지메소다지 딘데지도 딘네 지라 다 로디아다 라즈징네 딘네 드실 무텐세나라 딘네 벤지르 무지 콘란 시바 에 지존노산 추기 겐데 다 첸두바 첸나 추겐 추겐 추고 벤지 추겐 다 추겐 추겐데 두루페 딘네 첸이 센주나라 파마 인근에 야 두르치규나 두스도 티네 제라타 공타 배지 공장 숨주제 숨수든 자면나 삼바유 티네 제라야 집규나가 가라 티네 트셔름베 댄세 트버나 얘기야 손디 제직도야 슈체 두스 제라 티네 벤지 공장 시버티니 티네 대화 인사바 침유 티네 다 간스가리 에 디투바 우마긴 바타 초메라긴 바 아 젠야 테니 공기 다 간스과 에 숑진 가병아라 센조나야다 공기 남주 큰 큰지 때네 주 미꾸 이원 톡바다 보지 딘델 때네 다 공나야 때네 하장기 레베 진디 슈벌 때네 대 공기디 뜻이름부 공바티 공기 트버 나와리 대신은 공부 공기 티번나가 티내송 투 티내송 티니 에 대신은 공부디 벤지 공단 림중기 티니야 전종 배송 나니 딱하래서나 대신은 공부 야기 땅하는 예다 직 좌직네 긴두메 야기 땅하는 예들라 긴두메 샤당 배예다 직네 군배 에 딱구유기 조라강다 대조야 티니 야채를 주해. 니네 다 긴두면 초화단 대수 토하리니 다 뜻대로친 제 도스래. 데 간이서나 벤지 추이 견생기 때네 야 친구마다마 대화나야다. 때네 달라나마 공장아베 때네 용진나 요아리. 달라나마 공장아바다 용진나 공이 때네 랭겨리야 친구마마로 공마슌지 때네 운예배급라마 땐리 슌게 미나바나. 제 딘데리 딘데리 때네 다 구매 머니야 도수 다견다 딘데 하장기 딘이 망보진나 공이라 딘데리 때네 뜻이는 몇 반주다 추세 긍지 때네 다 예제 공비 중하다 차도 패라 딘에 숨다 뜻이는 뭐디 다 가서 봐 야제 채로 침봐 벤저는 뭐지기 다 권단을 중기 나체 독설이 딘에 도마디라 딘에 벤지 권단 누루 에 대실로 뭐 나라 다 대비 제도에 벤진 공장 시비 구조라 되니 대비 도조에 냠수나 에 디신다 공구 신집에 강라 공기 구동되라 양 대비 주의하다 되니 공기 구동되라 초간 샤르스 되니 양디 제라 독스 중하래 대잠마세 다 벤진 추지 견생기 대실로 뭐 된세 캠보 나와마세 셀로 공바다 되니 강제 공바 샹야 되니 이 신내를 소바 딘데기 캠보에 나체 도르드나 공 춥데르미 그 토네
tene xian la ya ta lo ma yin ne min lu ten de min na la ya dong da ha jang gi ta kan sa ga re e nang ye the la chen ba dan da dan cha wa ji re jing ne ma jing ko me si xiong la de ma na ya ta ta ju da kan ji tuan ne ya ko tu ri ha jang gi ge bu yu ba tin de che re tin de de ne de chi lu bu ti ta tin ne su mu ja ji e che chen ba re si tin ne ta de je la ben ji 디 집교나가리 콩 구신 집에 지라 벤지 로산이시 벤지 로산이시 그 구두 라에 다 마 진공마다 고마 긍시다 저저 제와나에다 딘데랑에 지라 긍시 마니야 되네 에 벤지 에르티니 시에게 되네 세르게 탄가나에다 자서 세담도 소바 시엔야 다 구매 된제 딘데에 하장기다 망보지 부제 두스레 되네 지라 다 에 벤지름부치기 古董提了，等下，他他大爷呢？秋干季是一个人，秋干季一个，本身老三一些古董，听呢，接了，本身广场突破，突破嘛呀，嗯，家那了，接住呢，他提康是吧？我们乾隆给点书记，我们屋里呢都是的，听这些人不拿了一年，诶，真有白送那一单，人白给拉干家接那样，都是你他提的。 川金多干提解决的，他叫我跟着住的过去了去。天天边境，出去检查他边境工厂啊吧，天天主播就没接吧。他提这的个不啦，他这些人没工办拿了，多少钱呢？提出去了。他那个，他媳妇儿拿钱呢，人人年年的钱呢，他那个出去做就完了。他提这的车子，天天边境工厂人就给他了呀，押金拿去。 多少对白多呢？需不行呢？大做了空，现场投资几单，能呢？不过大听这多少吃香呢？大这做，你来解约的，大价格些的事业，努力事业，在哪里么事业，想想培养给听呢？看是话，当个人最多，这里事业的，听这个大里面人那多，就是的，提个点呢？ 看把说说那拉杆说说那了，叔叔就不没事。等侬光买么呢呀？等这人不进了，不能那个了。等这好像忙不过了。就说呀，等你拉杆说说去在了呀，这个那也当。假设三当就说呀，等你光那就呀，拖他们那话的。前面他去在当，他说忙不及，拉杆说说那了这些都是的。等这些人不拿了，别拿，别人共产党准备过掉了，等提完了，你说，别拿拉杆是。 加拿大个生个地，他们呢呀，孔美古这安排给他们嘛呢呀，配对账吧，孔美登记铺个地界地，加拿大个如呀，犹如边境工厂全部全部拿的呢，孔美古这边加重些呢，他讲提来也那很重新不使用，提拿了的呢，孔美登记是铺，工作呀，他比如带着很重那呢，下面是那的呢，孔美。 搞多作业呀，就这那些都是的。第一，人家他讲地多嘞，都是需要的。就是说，他的边境工厂准备过多了，都是的。到了就那，他讲业绩忙起来的都是重要的。天天他人别多钱呢。嗯，边境工厂准备过多了，他这种国家我中国贵那来对账吧？他这些人不单是的，他们这个都出给他手中听的进来。 国主呢？他接种国家我就爱国拿了来对，恐怕全用个几家军队，平板他，可能是把这里出去嘛，学吧？他这，这军队出去，我听得见吧？哎，他军队呢，吃下不赢了，军队送到业界菜系里的各地队长吧，军队，嗯，他阿东搞个多，提醒给老朱卡他。 局长有的，今年茶山送给看不，都是有的。他这些人不，那么多个团呢，他悄悄的，天天多了。他，隔壁全部那帮阿拉江村那我堂，今年，边境工厂，嗯，初级建设的过掉了，我把茶山的充了呀，我把茶山的他们，这个女主给，做那买不来，今年接了，呀，过掉，拖着袋子，没这个了，没有了，这几年能给有不他。 嗯，他，嗯，本身路上初级建设的过掉了，对呢，我把茶山的租，我把茶山给拿了，对呢。
인도 숨겼지. 진짜지 예로 제가 과 자산 도스. 티네 다 드실은 배 나라 자산 시 시지 뭐 이나 나과 자산의 지그리 신 저외 자산의 대진 슈번 나 신기 샤지 자산 다 230 자산 기간 자산 도스 지그리 티네 벤지르 뭐지 군단 듬베 구들라야 두루 진남자 자산 시야지 도스 있자 디다 드실은 배 나르 매바지 다 곰베 나루 디 자산디 급들이 곰베 나루 뭐 다 포장 군제링다 대진 포장 나루 다 디 벤지르 뭐지 이게 다 강스 바디 좋아다 와다 진리 능신지 제니 독스리 쟁게 우어 자산스 슈고와리 다 벤지르 뭐지 좌주 라 진리 집중 나와다 진리 급라 다 좋으셔 벌이야 자리에다 진리기 디리 제월 송하다 디 진리 직링게 임범 마세 되네 세모 체모스 변다 개베 나라 되네 에 니모숨 되네 참 개비에다 독스 되네 때마 범예 독스 지거래 디 자시 있는 게 디 생거 자산 게 있는 게 오래 다 거도 있는 게 지거래야 거도 있는 게 디 되네 변다 중이 배 나라 되네 디 있는 거 오래 나과 자산이 되네 변다 나배 나라야 기후 잠배 슈 다 예로 한다 기후 스천이나 에 투세야야 공대 숨주 저지 투세 디나라다 기후 잠배나야 디 벤진 공라 림중기 급라 티네 기부 에 도조 야 사샤나야다 투스나 요리 디레 때네 변다 나배나라 다 니숨 드실은데 다 출루기 다 도조 디레 최적이 제그 딘제 남랑 사다지레 드실은데 저로송하다 디나라다 기후 잠배 디 변다 나배 제 집시 중앙아 주주 님은 숨는나 님은 숨는 에 개구 덴베 나와다 챕직 때니 근두 디게디 담으로 아마 얘나 찬자 강식으로 등산 얘나 다지지는 게 머루 집중나 제 때니 만에 야 때니 작주 다 춘부 슈바다 다 벤저르 뭐지 두루 에 고마루 슈에 크도 때니 벤저르 뭐지 마 덴디 슈 만에 야 때니 도면에 샤도 부 독치기래 다리에다 에 벤진 공나 주부 침부 기고 사산직 대요리 다다 되네 에 공나 죽지 버침부 에 야와셔게 두베 되네 기고직 달로 되네 에 공 공장 죽송나 베베 다 담아 주시잖아 공가에게 뒤주들이 공기다 기고지 야 사샤나예지 두시 나수 다루나니 예루 니마 기마들의 세와 중의 기구지 예 다루 여루 잼비나 공랑기 땐 렘네 치모에 공랑기 나이에다 젠세 나이에다 도수 독수 나제 독수 총수 예 디신기 다 공기 예 벤진 공랑 림중기 땐 제소 따라 늘중기 제소 따라 다 예나 장강기 샤르 두루 예 깨산 심바스 다 라가니 요리 뒤에 나라 라간지라 다 라마 라가사 디나라 제종가바 침을 능이 동라지기 야 독세 샹나 제 독세야나 야나 바가 삼바직당 수조 두루 자야 나간스 양점 자야 리숨 슈베 나간지기 대조 니 데로티니 벤지 담제 김바 테니 지손노 산 참벌로 본다 죽제 붙임을 테니 독디야 달로 독세 사샹제 독세 중수 독세네 도돌라 렘네 제바나예다 네세 강삼나예 티야 벤진 군라 림중기에다 제로달 독스 공기에 독스 나시에 독스 중수 된 샹다 다 독스 도로 저지는 변하라 샹다기다 춘루 메람스에 틴데지기 야 자구지기 자구 디 캄바스에서나 다와 당변하라 변다 당변하라 되는 에 춘루 메람다 니마 중앙아